lo umnyadala ngumnyadala ongenazo uphinde ucime ulibaleke ebantwaneni kuba nangoku into esiyenzayo sithi plow back what you have learned around the world, especially ke ngoku apha kwezi rural areas because of uMdantsane, iSanta, iDangen village, neKingdomstown, neScenery Park, almost zonke around inantsike clubs. Abantwana bangathathi intweni sizama ngoku ubabonisa bangaphila ubomi obude ngeboxing njengoba nathi sizi-former champion khona like sibenzele umzekelo the likes of Vuyani Bhungu, the Welcome Ncitha, oJudges Bali, all of them, you see, senza bona namhlanje including nombutho wethu omkhulu inantsiki elapha. Ngoku siphuma iphulo siyasebenzisana nombutho eziphansi kwawo sicela inkxaso kwisponsor. Very soon ingenzeka into basiphinde sibe khona esibe nayo enye tournament masithi 2 weeks to come yabe seyikhona eMdantsane sana. Okay. Lonto iku-pipeline msasazi in 2 weeks to come sikwezolali sizama udevelop i-boxing kwamsinyane. Siyayibulela inkxaso kubantu abafana no-Mr Phillips, sicela nabanye onobusiness basixhase because of yena sinida ukwenza i-development abantwana bayibone i-boxing ubana ungaphila nge-boxing. I-boxing ihamba nesikolo kunye necawa ngokunjalo ngokulinganayo. Ndinemincili ndinovuyo namhlanje xa ndiyibona imbulekezo ndiyicela into bana ngangase urhulumente ayixhase ifumane amandla afana no-SABC imbuyekezo kuba imbuyekezo yiyo ngoku esixhasayo kwezi development tournaments. Sicela ke ngoku urhulumente abe nokwazi uyixhasa imbuyekezo ibheke phambili ifane nezinye izitishi. Thank you. Siyabulela.